Tuan soripada, tuan mangalap bulan tilos tu mula jadi na molo. Ompu tuan sori Muhammad, datu tantan Debata guru mulia. Siboru Sorbajati, siboru Deak Parujar, tuan sori Mangaraja, tuan di Papatinggi Sabulan. I ma ompu mula ni Torsa na tarsurat di pustaka. Na martua raja Oda-oda, ompu na tinongos tu Banua Tonga, na gabean tu boru Deak Parujar, na humompar raja i hot manisia, na humompar boru i tang manisia. Raja Miok-miok patundar gabe tu aji lapas-lapas, i ma pomparan ni raja i hot manisia. Raja Miok-miok Emmanuel ma anakna, ompu Emmanuel tolu ma na pinomparna. Ompu Raja Ujung pamompar di Alas, Raja Bonang-bonang pamompar di Toba, Ompu Raja Jau pamompar di Nias. Na marsahala Raja Bonang-bonang, na humompar Raja Tantan Debata, pasu-pasuna gogo jat tu pinomparna, si Raja Batak Ompu Ida na martua, di Pusuk Buhit Toba i na rajana. Guru Tatea Bulan, Raja Isumbaon, Ompu Toga Laut, i ma pinompar ni Ompu i si Raja Batak. On ma na pamomparan ni si Raja Batak, Raja Biangbiang, Tuan Saribu Raja. Limbong Mulana, Sagala Raja, Malau Raja, Tuan Soripada.